Amwe ma ma MCA kuma kauntinĩ kĩvathũkany'o nĩmatũla mũtĩ ma seneta kwa kĩla meũweta kana maendee na kwonzya silikalĩ sya mĩtiũko kumana na ngusanĩsyo sya kĩla ĩvinda katĩ woo na magavana. Ma MCA aa yu nĩmaweta kana ngusanĩsyo ii nivalũkĩtye vanene mbunge sya kaunti na kũtuma ma MCA mailea kũtambũlĩkana na vala makũlya mbunge ya Senate kũthũkũma yĩ mwamba na mbunge sya kaunti nĩ kana kwaĩlya silikalĩ sya mũtiũko. Angelina Muse nũkũlivoti. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ yĩla yĩetete vamwe maovisaa kĩvathũkany'o ma silikalĩ kũneenanĩsya wĩana na ũthũkũmi wa mbunge sya kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu na kũlũngwa kwa ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Ma MCA aa nĩmatũla mũtĩ senators kwa kĩla makũweta ta methĩĩtwe maivalũkya silikalĩ sya mĩtiũko nĩ kumana na ngusanĩsyo syoo magavana. The problem we have is the senators. The senators are the one who are the problems of devolution. They are the one killing devolution because they are doing nothing. Fighting with the governors does not mean that they are doing accountability. That is not accountability. There is ways of doing accountability. But I'm telling you, the senators are making governors to be their milking cow. All the time they are just calling them names, but we have not seen anything they have done since they called the governors. Senate imetuangusha kwa mambo ya ward based. Unajua, kama tungekuwa na rasilimali ambayo tunaweza sisi wenyewe kuongoza vile MPs wako na pesa ya CDF, tungekuwa na uwezo, kwa sababu saizi unategemea yule anakupakulia ndiye ataamua utakula chakula kiasi gani na utakula saa ngapi. Nĩmaweta kana ngusanĩsyo ii no ivikĩĩe kũvalũkya mbunge sya kaunti na kũtuma ma MCA matavikĩĩa kũtambũlĩka nĩ kumana na ũthũkũmi woo. Since the devolution, we have never seen a governor taken to court because of the finding of the Senate. So they are just toothless. They are just trying to get money from the governors. That is their work. They are not running the devolution. They are killing the devolution entire. Sisi hatujaamua kuwa na vita na magavana. Tunafanya kazi yetu, lakini lazima tuwe na uhusiano mzuri. Ile utasikia watu wanasema ambao tumeweka, walikuwa wanatarajia kwamba tukuwe ni watu wa kulumbana kila wakati, wasikie kelele, watu wakirushania viti kama zile siku za makansela, watu ndio waseme tunafanya kazi. Matokeo ya kufanya kazi ni zile miradi ambazo zinaendea wananchi, ndio inaweza ikuwe kipimo. Nĩmakũlya mbunge ya Senate kũĩkĩĩthya nĩyathũkũma yĩ mwamba na ma MCA nĩ kana kũlũlũmĩĩlya na kũĩkĩĩthya silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyavikĩĩa kwaĩla. Changamoto kubwa yenye tunapata, kwanza kama sisi viongozi wa kule mashinani, MCAs, unapata hatujakuwa na sheria ambayo inatuweka sisi wote pamoja kuweza kupata rasilimali ama ugawi wa hizi fedha zenye zinatoka kwa taifa kufika kule mashinani na kuweza kuhakikisha kuna usawa wa maendeleo. So kila wakati tukiongea kuhusu ward fund, tunaongea kuhusu ward fund, tungependa tukuwe na sheria moja ambayo itachunga hizi wadi zote nchini Kenya, kuhakikisha kuwa kuna maendeleo inafanyika kila mahali pasipojali whether wewe unaunga mkono serikali, yule kiongozi mwenye amechaguliwa, ama haumuungi mkono. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.